Видза оланныд, кыдзи пыр тайӧ кадӧ видзӧданныд «Талун» программа, студияын Анастасия Тюрнина. И выпускын со мый медшӧрыс. Ас мулы служитӧм йылысь кыв. В школе созданы десятилетние традиции правильного военно-патриотического воспитания. Чилимдінса Мыскашорын кыпыда примитісны том войтырӧс кадетъясӧ. Посни из кузя. Ждали очень долго. Мучились. Койгорт районса юрсиктын сигӧртӧны туй дзоньталӧм. Комиын нималӧ футбол. Привлечение большого количества детей. Регионса веськӧдлысь Владимир Уйба аддзысьліс футболлӧн Россияса котырӧн вице-президенткӧд. Владимир Уйба аддзысьліс Ленинград обласьтын Комиысь военнослужащӧйяскӧд. Ӧні миян республикаысь юкӧна мобилизация улӧ веськалысьяс сэні дасьтысьӧны и регыд нин мунасны служитны. Коми Республикаса юралысь вочавидзис боечьяслӧн юалӧмъяс вылӧ, сетіс регионса правительствоӧн дасьтӧм экипировка. Сэтчӧ пырӧны шоныд кӧлуй, сапӧг, берцы, узьлан мешӧкъяс, перчатки, коврик да мукӧдтор. У ребят нет никаких вопросов ни по обмундированию, ни по питанию, ни по размещению. Все вопросы, которые вот задаются на горячую линию, точно совершенно не с этой воинской части, потому что здесь ребята сегодня в основном задавали вопросы именно, как там в тылу уже сегодня, они уже говорят на военном языке, как там наши семьи, не оставлены ли они без внимания. Я ребятам совершенно ответственно заявил о том, что у нас работает горячая линия, она не останавливается. Каждый день с 8 до 10 вечера, в субботу и выходные, поступило уже более 1500 у нас обращений. По каждому обращению я в конце дня разбираю и все обращения ваши вижу. Ноябрь 4-ӧд лунӧдз воинскӧй юкӧнъясӧ ваясны аптечкаяс. Ми тіян гӧрдитчам, служитӧй повтӧг, воӧй вермӧмӧн. Тайӧ кывъясӧн шыӧдчис аскиа боечьяс дорӧ Владимир Уйба. Тыр арлыдтӧм челядь, кодлӧн мам-бать либӧ законнӧй представитель веськалісны мобилизация улӧ Россияса армияӧ, вермасны шыӧдчыны медицина отсӧгла черӧдтӧг. Та могысь колӧ шыӧдчыны педиатр дорӧ кабалаясӧн, кӧні пасйӧма мобилизуйтӧм йылысь. Номерокъяс кӧ оз лоны, сувтӧдасны виччысян кабалаӧ и матысса кадӧ корасны бурдӧдчанінӧ. Тайӧ семьяяслы выль отсӧг, и олӧмӧ пыртӧны сійӧс Владимир Уйба тшӧктӧм серти. Духовно-нравственнӧй позянлунъяс, чужан му, радейтны велӧдӧм йылысь сёрнитісны гӧгрӧс пызан сайын, мый нуӧдісны Коми Республикаса Общественнӧй палаталӧн 13-ӧд гражданскӧй форум подулын. Уджӧ пырӧдчисны власьт, меставывса асвеськӧдлысьяс, общественнӧй котыръясын зільысьяс, казачество, духовенство. Онлайнӧн висьтасис и Россияса Общественнӧй палата петкӧдлысь. Гӧгӧрвоана, мый том йӧзӧс патриотическӧй велӧдӧм талун кежлӧ зэв актуальнӧй тема. Сы вӧсна мый ӧнія кадся лоӧмторъяс петкӧдлӧны, мый та боксянь миян эм тырмытӧмторъяс. И дерт колӧ кад воштытӧг тайӧ тырмытӧмторъяс вылас уджавны, бырӧдны найӧс. Талун лоӧны вель уна выступайтысь, сёрнитысь, и быд докладын ми кылам кутшӧмкӧ вӧзйӧмъяс, да, тшӧтш и кутасны юргыны мытшӧдъяс, кодъясӧн найӧ паныдасьлӧны асланыс уджын тайӧ направлениеын, да. Вот. И мӧд-кӧ, кыдзи тӧдса, октябрь 3-ӧд лунӧ Коми Республикаса юралысь Владимир Викторович Уйба шуис, мый локтан воыс лоӧ том войтырлӧн воӧн. И такӧд йитӧдын ми тайӧ мероприятиенас тшӧтш ошкам та главалысь вӧзйӧмсӧ. Гӧгрӧс пызанӧ пырӧдчысьяс висьтасьӧмъяс бӧрын дасьтісны торъя вӧзйӧмъяс. Матысса кадӧ накӧд тӧдмасясны министерство, ведомствояс, велӧданін петкӧдлысьяс, общественникъяс. Казьтыштам, тавося гражданскӧй форумлӧн 10 площадка. Чилимдінса Мыскашорын кыпыда примитісны том войтырӧс кадетъясӧ. Аймулы служитӧмлы кыв сетісны дасӧн. Быдӧн бура велӧдчӧны да нуӧдӧны общественнӧй удж. Чилимдінысь Павел Королёв. Олӧм чужан мулы, честьсӧ некодлы. Татшӧм кывъясӧн кадетъяс сигӧртӧны присягасӧ. И тайӧ ышӧдӧмӧ кӧсйӧны кутчысьны оз сӧмын велӧдчӧмын, но и олӧм чӧж. Збыльысь кӧ, татчӧ школаын век велӧдісны челядьӧс патриотизмӧ, торйӧн нин збыльвывса примеръясӧн. Школасӧ помалысьяс да весиг ӧти велӧдысь та кадӧ пырӧдчӧны Украинаын котыртӧм спецоперацияӧ. И кадетъяслы бур сиӧмсӧ найӧ снимайтісны лыйсьӧм улӧ военнӧй полигонсянь. Потому что в наше непростое время самое главное — это подготовить достойных граждан нашей страны, настоящих патриотов своей Родины. Мы, в свою очередь, обещаем, что сделаем всё, чтобы над вашими домами всегда сияло чистое небо. А таӧдз буретш Мӧскашорса школа помалысьяс бура петкӧдлісны асьнысӧ спецоперация дырйи. Россияса геройяслысь нимъяс сетісны Владимир Носов да Иван Поздеевлы. Кыкнанныс на геройяс моз погибнитісны Украинаын. Совсем не даром, что из этой школы. Абу весьшӧрӧ, мый та школасьыс петіс нин кык Россияса герой. Кыкнанныс на повтӧма тышкасисны да погибнитісны Украинаын котыртӧм спецоперация дырйи. Тайӧ йитчӧма татчӧс школа да велӧдысьяскӧд, кодъяслӧн артмӧ пестыны челядьлӧн сьӧлӧмын чужан му дорӧ муслун. Ме думысь, тайӧ абу на бӧръя геройяс, кодъяс петасны та школаыслӧн стенъясысь. Неважӧн Мӧскашорса школалы сетісны Россияса герой Владимир Носовлысь ним. Тавося мартын сійӧ мездіс Донбассын вӧрӧглӧн кытшӧ веськалӧм рота. Кыдзи командир, сійӧ нуӧдіс боечьясӧс водзӧ да пасьвартіс националистъяслысь ӧти танк да 30 пехотинецӧс. Ротасӧ артмис мездыны, но таысь гвардияса капитан Носов вештіс зэв ыджыд дон. Вот в этом ведь бою, в котором он погиб, ведь он погиб один. Та тышас сійӧ дзик ӧтнас погибнитіс. Косьыс вӧлі зэв чорыд да вир кисьтана. Но сійӧ ставсӧ котыртіс сідзи, мый и тышас вермис, и салдатъясӧс видзис. Тайӧ мый йылысь висьталӧ, мый сійӧ вӧлі зэв бур командирӧн. Сійӧ гӧгӧрвоис, быд салдатӧс гортас виччысьӧ мам. Сійӧ кывкутӧ 120 морт вӧсна. Та дырйи Владимир Носов приказсӧ пӧртіс олӧмӧ да нӧшта на и боечьяссӧ видзис, но ачыс усис. Иван Поздеев, кыдзи и сылӧн земляк Владимир Носов, тшӧтш вӧлі командирӧн, но веськӧдліс дзонь полкӧн. Тавося июнь помын сылӧн салдатъяс сулалісны Херсонскӧй областьса Белогоркаысь неылын. Вӧрӧг видліс вӧтлыны сэтысь десантникъясӧс. Иван Владимирович грамотно организовал оборону, ввёл в бой резерв полка и лично его возглавил. Благодаря мужественным, героическим и профессиональным действиям командира были уничтожены танк, два БТРа и около 25 неонацистов. Рубеж был удержан, но сам командир получил смертельное ранение от предательского выстрела вражеского снайпера. Владимир Носов да Иван Поздеевлӧн сьӧлӧмын чужан му дорӧ муслун пестылісны школаын велӧдчигӧн на, а ӧні налӧн пример вылын кутасны быдтыны оз сӧмын Чилимдінса, но и став республикаса ныв-зонмӧс. Павел Королёв, «Юрган» телеканал. Комиын футбол да спорт сӧвмӧдӧм йылысь сёрнитісны Владимир Уйба да футболлӧн Россияса котырӧн вице-президент Елена Илюхина. Регионын тайӧ спорт сикасӧ пырӧдчӧны матӧ 22 сюрс морт. Нималӧ Комиын и мини-футбол. Но та кадӧ ворсны республикаса стадионын позьӧ сӧмын гожӧмын. Та вӧсна регионын кутасны корсьны позянлун кыпӧдны футболысь ворсан вевта стадион. Тема спорта и футбола, большого футбола, она для меня, как для главы республики, очень важна тем, что это привлечение большого количества детей. В первую очередь, и для меня именно детский футбол очень важный. Почему? Потому что я понимаю, что когда взрослый футбол, это уже красиво, это массово, это зрелищно, в конце концов, коммерчески очень интересная история. Но для меня очень важно именно дети, потому что у нас более 2500 детей, так называемых трудных. Когда мы замещаем часть жизни этого ребенка спортом, то велика вероятность того, что развилка у него будет не в сторону скамьи подсудимых, а в сторону нормальной жизни. Футболысь ворсан Рытыв-Войвыв лигаын Комиысь локтан во петкӧдчасны куим котыр: 2006-ӧд, 2008-ӧд вояс. Спортивнӧй школалӧн нёль тренер ӧні кыпӧдӧны ас тшупӧд. Благодаря Российскому футбольному союзу Северо-Запад стал первым регионом, в котором в прошлом сезоне проводилась юношеская футбольная региональная лига. Ну и, соответственно, в этом году мы продолжили на Северо-Западе проводить первенство юношеской футбольной лиги. Могу сказать, что у вашего региона достаточно неплохой результат. Нӧшта аддзысьлігӧн сёрнитісны и регионса правительство, федеральнӧй спорт министерство, футболлӧн Россияса котыр да республикаса футбол федерация костын сёрнитчӧм йылысь. Росгвардиялӧн вневедомственнӧй охрана пасйис профессиональнӧй гаж — гӧгрӧс тшупӧд 70 во котыртӧмсянь. Талун сэні зільысьяс видзӧны республикаын матӧ кык да джын ин, торъя дӧзьӧр велӧдчанінъяслы. Буретш Росгвардия дорйӧ детсад, школа, шӧр да вылыс тшупӧда велӧдчанінъяс. Быд тӧлысь нуӧдӧны матӧ 80 тренировка. Во заводитчӧмсянь воис тревога 2900 юӧр. Кутӧма матӧ 1600 мортӧс. 12-ыс на пиысь вӧліны розыскын. Койгорт районса юрсиктын сигӧртӧны туй дзоньталӧм. Стӧчджыка кӧ, вольсалӧны посни из. Выль керкаяс районын олысьяс важӧн тайӧс виччысисны. Водзын воӧдчыны сэтчӧ вӧлі ёна сьӧкыд. Туй дзоньталӧм татчӧс олысьяслы ыджыд лоӧмтор. Техника виччысисны дыр. Уджъяс мунӧны йӧзкостса бюджет подулын. Сиктсаяс тайӧ ин вӧсна и сетісны гӧлӧсъяс. Посни изйӧн ветланін вольсалӧм вылӧ вичмӧдісны 1 200 000 шайт. Ждали очень долго. Виччысим зэв дыр, мучитчим, йӧз ветлыны эз вермыны, коляскаясӧн тшӧтш. Кутам лача, коркӧ лоас асфальт. Здесь были ямы, лужи бесконечные. Тані вӧліны гӧпъяс, няйт, сапӧгӧн ветлім, а зэрӧм бӧрын мунны эз позь. Сметаыс содіс сэк, кор лоис гӧгӧрвоана, мый подрядчикӧс корсьны оз ло кокни. А щебень ваявны ковмас Княжпогост районса Чиня-Вӧрӧгсянь. Ковмис шыӧдчыны регионса правительство дорӧ, отсалісны содтӧдчӧмӧн. Крайне важный социальный объект. Зэв колана вӧчасьӧм выль керкаяс дорӧ. Олӧны 450 морт, том семьяяс. И со шӧр туйыс шогмытӧм. Талун матӧ 600 метра нин вольсалісны посни изйӧн. Босьтчисны нин вӧчны мӧд слӧй, лӧсьӧдісны и канаваяс. Таво вылӧ лоис медся дона вӧчасьӧм. Койгорт районын медводз дзоньталісны школаса автобусъяс ветланінъяс. Три года подряд мы как раз занимаемся этой проблемой. Куим во венам тайӧ мытшӧд. 20-ӧд воын дзоньталім Койгорт шӧр. Кольӧм во школаӧ ветлан туйяс. И ставсӧ колӧ сигӧртны 2023-ӧд воӧдз. Койгорт районса администрацияын эскӧны, мый дзоньталӧм туй отсалас кыскыны татчӧ том семьяяс. И микрорайонын лоас нӧшта на унджык олысь. Стрӧитчан инъяс эмӧсь на. Емваын бырӧдісны Сенюков уличын свалка. Лӧп-ёг ас кадӧ петкӧдӧм йылысь юӧртісны олысьяс. Тшӧтш тадзи артмис грейдеравны и Интаса ӧти улич. А нӧшта казявны Ухтаын Газовикъяс уличын 15-ӧд номера керка дорысь шоныд петӧм. Ладмӧдісны Сыктывкар да Вуктылын ывла вывса би сетӧм. Эм кӧ тіян норасьӧм либӧ корӧм, верманныд шыӧдчыны ӧтуввезйын власьтъяс дорӧ либӧ Республика Коми виджет да Госуслуги портал пыр. Регионӧн веськӧдлан котыр отсалас венны мытшӧдъяс. Ухтаын кык вежон сайын понйӧн дойдалӧм нывкаӧс лэдзисны больничаысь, но норасьӧмъяс шӧйтысь пемӧсъяс вылӧ пыр содӧны. Карса администрация мӧвпалӧ кутавны ёсь пиняясӧс выль ног. Кыдзи, тӧдӧ Надежда Бушенева. Понъяслӧн кӧлысьяс ар да тулысын мунӧны, но буретш тайӧ кадӧ Ухта кольӧ шӧйтысь пемӧсъясӧс куталысь подрядчиктӧг. Сідз, сентябрын 14-ӧд лунсянь администрация бара корсьӧ кутасьысь котырӧс. Тайӧс вӧчны позянлуныс эм абу быдӧнлӧн. Мы уже который раз выходим на аукцион, который раз нет подрядчика. Ог нин ӧтчыдысь петӧй аукцион вылӧ, подрядчик абу. Ставныс пулӧны, мый колӧ кыйны, стерилизуйтны, вакцина вӧчны да бӧр лэдзны. Бур кар приютын, мый водзынджык кутавліс понъясӧс, ӧні местаыс абу. Администрациялы оз ставнас во сьӧлӧм вылас и налӧн уджыс. Ӧні карса веськӧдлысьяс шуисны торйӧдны куталӧм да ветеринарнӧй могмӧдӧмъяс сетӧм. Кутасны уджавны кык котыр: Сосногорск да Ухтаысь. Спецавтодор просто даст объявление через СМИ, через всё, что сегодня Ухта, Спецавтодор принимает собак. Спецавтодор сетас юӧр, мый Ухта Спецавтодор примитӧ понъяссӧ. Ӧтисьыс 1000 шайт. Колӧкӧ, кымынӧс йӧз ваясны. 100, 200, 500-ӧс. Ӧні ветеринарнӧй служба дась примитны найӧс. Сосногорскын эм база, клеткаяс. Олысьяслӧн видзӧдласъяс та кузя юксисны. Если кто-то заинтересован в этом, это, во-первых, дополнительный заработок и отношение, естественно, другое, чем вот служба. Я считаю так. А как на самом деле лучше, ну, не знаю. Городу, конечно, решать, но проблема есть. Проблему решать надо обязательно. И я всё-таки думаю, что такой вот вариант приемлемый. Это же надо тратить время, у людей сейчас не до этого. В нынешние времена, которые такие и то непростые, то есть заниматься этим, мне кажется, должны и люди, которые, ну, не знаю, профессионалы. Я, во-первых, не пойду лично ловить собаку, я не знаю, какое у неё намерение. Я пойду ловить, она меня искусает. Век жӧ администрация кутас водзӧ корсьны шӧйтысь понъясӧс куталысьясӧс. А ӧні мэрия тшӧктӧ кӧзяинъясӧс дугӧдчыны лэдзны ас кежысь понъясӧс, ӧд найӧс вермасны жӧ кутны. Надежда Бушенева, Виктория Науменко, «Юрган» телеканал. Воркута да Печора ю. На йылысь таво пыртісны юалӧмъяс ставроссияса географическӧй диктантӧ. Комиын медшӧр нуӧданінъясӧн лоисны канму служба академия да Сыктывкарса университет. 2022-ӧд воын гижысьяслы вӧзйисны нёль вариант. Сэні 40 юалӧм. Ӧні юкӧнас ӧтувъя туйвизьяс. Мӧдас ковмис песыштны юрвем. Ещё ведь какая задача у всех диктантов? Диктантъяслӧн мог — водзӧ паськӧдны ас тӧдӧмлунъяс. Дерт, тэ мыйкӧ радейтан вӧчны, окота мыйкӧ лыддьыны, сетны юалӧмъяс. И пыр унджык и унджык тӧдмалан, водзӧ туялан тайӧс. Роч географическӧй обществолӧн войтыръяскостса акция муніс нин кӧкъямысӧдысь. Коми Республикаса национальнӧй архив пасйӧ 100 во. Регионлӧн медшӧр кудйын матӧ миллион колана кабала, и ставыс тайӧ история. Архив юкӧнын зільысьяс видзӧны, кыдз шуласны быд шыпас. Алёна Терентьева юӧртас водзӧ. Коми му архивлӧн историяыс пансьӧ 19-ӧд нэм шӧрын, но тэчаслӧн медводдза шӧрин воссис сӧмын кольӧм вося 20-ӧд воясӧ. Веськӧдлыны сійӧн босьтчис Андрей Андреевич Цембер. Тайӧ вӧлі 1922-ӧд вося октябрь 23-ӧд лунӧ, 100 во сайын. Цембер дырйи видлісны и гижӧдісны некымын сюрс документ, а бӧра ставсӧ тайӧ сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн тэчисны да босьтчисны видзны неыджыд хранилищеын. Тяжело ему было, но мы, музейщики, архивисты и библиотекари, Сылы вӧлі зэв сьӧкыд, но ми, архивын, музейын да библиотекаясын зільысьяс, ёна пыдди пуктам сылысь уджсӧ. А мыйла сійӧс ошкӧны нӧшта на и музейын да библиотекаын зільысьяс? Ӧд сійӧ пуктіс подувсӧ и тайӧ шӧринъяслы. Сӧмын мӧвпыштӧй, кӧдзыд тӧв, а сійӧ вӧла доддьӧн ваяліс документъяс. И буретш тасянь и пансис регионса архив. Архив — тайӧ абу некымын тонна кабала, мый ковтӧг туплясьӧ джаджъясын. Архив — тайӧ миян история, мый тэрмасьтӧг видлалӧны историкъяс да туялысьяс. Комилӧн национальнӧй архивын 5214 фонд, мый ӧтувтӧ революцияӧдз на да сӧвет кадся олӧм. А делӧяслӧн лыдыс важӧн нин вевтыртіс миллион сайӧ. Найӧ куйлӧны матӧ 18 сюрс квадрата метра джаджъяс вылын. Ӧткымын документъяслы матӧ 400 во. Также интересная память, касающаяся церковных колоколов. Понимаете? Это 1634 год. Эксклюзивные документы. По изъятию четверти колоколов для того, чтобы переплавлять их в пушки. Так? Вот. И они сохранились. Естественно, что в настоящее время эти документы оцифрованы, а сами документы находятся на сейфовом хранении. Ӧткымын документъяс позьӧ аддзыны сӧмын татысь, торйӧн нин йӧзлысь. Ӧткымын серти позьӧ тӧдмавны мортлысь став биографиясӧ. Хранительяслӧн кывъяс серти, бӧръя воясӧ йӧзыс корӧны видзӧдлыны сідз шусяна метрическӧй небӧг, исповеднӧй ведомость да йӧзӧс гижӧдӧм серти документъяс. Пыр унджык морт зільӧ корсьны семьяыслысь вужсӧ. Став тайӧ документсӧ йӧзлы вӧзйӧны видзӧдлыны электроннӧй форматын. Документы, которые связаны с историей генеалогии. Документъяс, мый йитчӧма семьялӧн вужъяскӧд, ми вӧзъям видзӧдлыны электроннӧй форматын. 4–5 сюрс делӧ та серти сканируйтӧма нин. И тайӧ документъяссӧ миян дорӧ локтӧм бӧрын позьӧ видзӧдлыны 2–3 минут мысти. Любовь Николаевна туялӧ аслас рӧдыслысь вужъяссӧ куим во нин. Чужис да быдмис сійӧ Омскӧй областьын. Сыктывкарӧ воис коймӧдысь нин. Сылӧн пӧрысь пӧльясыс чужлісны Комиын, Помӧсдін вожын. Сибирӧ найӧ веськалісны 19-ӧд нэм помын. Я записываю полностью. Вот я сейчас смотрела. Ме видлалі сідз шусяна «Исповеднӧй ведомость» ревизскӧй сказкаяс, ӧні со метрика видзӧда. Сюрис аслам семья йылысь зэв уна тор. Кыз тетрадь нин гижи. И татшӧмыс зэв тшӧкыда паныдасьлӧ, и став тайӧ документыс, тайӧ донъявны позьтӧм озырлун. Та вӧсна архивын торйӧн нин ёна виччысьӧны биысь. И 2006-ӧд восянь тані уджалӧ пӧжаръясысь видзан дзонь система. Здесь находится, обратите внимание, под большим напором вода. Татчӧ нюжӧдӧма ва трубаяс. Муртса кӧ тыдовтчас би кинь либӧ тшын, системаыс сійӧ жӧ здукӧ тайӧс казялас да ставсӧ кусӧдас. Тшупӧда пас кежлӧ архивын панісны дзоньтасян уджъяс. Лӧсьӧдӧны биысь виччысян система, вевтсӧ да хранилищесӧ. Но медся ыджыд козиныс — тайӧ Усть-Сысольскын карса думалӧн чукӧртчӧмъяслӧн журнал йӧзӧдӧм. Тайӧ петасыс Усть-Сысольсклӧн летопись. Очень важным дополнением к сборнику документов является... Тані медся тӧдчанаыс Усть-Сысольсклӧн картаыс. Нӧшта тані зэв уна снимок да документ, мый серти лыддьысьысь вермас видзӧдлыны ичӧтик войвыв карлысь став олӧмсӧ. Нацархивын уна документ пырӧны Комилӧн историко-культурнӧй озырлун да Россияса архивнӧй фондӧ. Документъяс, снимокъяс, гижӧдъяс — ставыс тайӧ миян история. Алёна Терентьева, Дарья Вологжанина, «Юрган» телеканал. А Ухтаса университетын республикаса архивлы 100 во тырӧм кежлӧ мунӧ кык лунся регионъяскостса конференция. Программаас кык секция. Сэні видлалӧны Россия да республикалӧн архивъясысь мытшӧдъяс. Ставнас 40 гӧгӧр доклад. Уджалӧны тайӧ юкӧнын зільысьяс, вылыс тшупӧда велӧдчанінъясысь воӧмаяс. Шуам, тайӧ Вернадский нима Крымса университетысь профессоръяс. Ухтаса университет тшӧтш дасьтӧ документъяс да архив уджын водзмӧстчысьясӧс. Студенты молодцы, они, собственно, выступили. Студентъяс молодечьяс, найӧ тайӧс вӧзйисны. Ми вынсьӧдім и пӧртам ӧтвыв олӧмӧ. Татшӧм форумъяс ёна колӧны, артмӧ видлавны мытшӧдъяс, мый чукӧрмисны архив юкӧнын уна воӧн. Казьтыштам, Коми Республикаын архив делӧ пансьыліс 1922-ӧд вося октябрь 23-ӧд лунӧ. Комиысь пыр унджык вӧчасьысь нажӧвитӧны федеральнӧй тшупӧдын ошкӧм. Талун та могысь колӧны енбиалун да ӧтуввез. Мастер-классъяс нуӧдӧны и ылысянь. Сідзкӧ, Кӧрткерӧсса Аджеромысь уна челядя семьялӧн вӧчасьӧм нималіс «Ылӧдз». Висьталас Наталья Муравьёва. Финишная уже идёт тонировка, и потом зацепляется магнит, и работа будет уже закончена. Тайӧ керкаын пансис нин выль во кежлӧ дасьтысьӧм. Со татшӧм магнитъяс козьналасны уна челядя енбиа семьялӧн рӧдвужлы. Наталья Дружинина быдтіс нёль нылӧс. Медічӧт Лизаӧс нёрпалӧ. Но ДЦП диагноз эз повзьӧд, бурдӧдчӧм костын удитӧны и вӧчасьны. В 2010 году был конкурс библиотеки Маршака. Таво Маршак нима библиотекаын конкурс вӧлі, ми вӧчим вӧрсаӧс, и медводдза лунсянь тайӧ уджыс воис сьӧлӧм вылӧ. 12 воӧн велӧдісны быдсяма техникасӧ, но медъёна мусмис скульптурнӧй текстиль. Тайӧ нималана ас вӧчӧм аканьяс. 100-ысь унджык нин эм. Став материалсӧ ньӧбӧны ӧтуввез пыр. Прӧст кад коллялӧмсӧ шуӧны шойччӧмӧн. Раньше мы работали часто очень вместе. Водзын ми тшӧкыда Лизакӧд уджалім ӧтвыв, но торъялім сылӧн аслас нин вӧчасьӧм, и ёна кыскӧ, 2 час воӧдз вермам пукавны, окота помавны ставсӧ. Быд пӧрйӧ вӧчасьысьяслы сьӧкыд донъявны ас удж, эмӧсь торъя схемаяс, мый серти позьӧ дасьтыны аканьясӧс. Но медшӧрыс — енбиа ловшы. Та вӧсна вӧчасьӧмсӧ бизнесӧн оз шуны и оз тэрмасьны нажӧвитны сьӧм. Наталья Муравьёва, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Кӧрткерӧс район. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын неуна лымъялас да 2 градус кӧдзыд. Инта да Усинскын усяс уль лым да 1 градус кӧдзыд. Печора, Вуктыл да Чилимдінын зэр сорӧн лымъялас да 1 градус кӧдзыд. Ухта да Мылдінын зэр сорӧн лымъялас да 1 градус кӧдзыд. Косланын усяс уль лым, термометръяс вылын 0. Кулӧмдін, Абъячой да Сыктывкарын усяс уль лым, термометръяс вылын 0. И тайӧ здук кежлӧ менам ставыс. Аттьӧ видзӧдӧмысь.